Salut mes gens, bienvenue sur Dragon Wargaming, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo, dans laquelle je vais vous montrer comment j'ai peint les lames de face de mes Necrons. Sur une sous-couche noire, je commence par un vert foncé. Ici, j'ai choisi du Scurvy Green. Je le dilue fortement et je vais l'appliquer d'abord sur le tranchant de la lame, en passant le pinceau de l'extrémité vers son centre. Je fais pareil de l'autre côté. Je fais ça plusieurs fois de suite en attendant bien que la peinture sèche avant d'en remettre une couche, toujours de l'extrémité vers le centre. À chaque fois, je passe la peinture sur une zone un peu plus petite, de manière à créer un dégradé du noir à l'extrémité de la lame au vert en son centre. Je fais exactement la même chose sur le plat de la lame, mais cette fois-ci du centre vers l'extrémité. Je crée donc un dégradé inversé par rapport à celui du tranchant. Maintenant, je vais prendre du Yellow Green, toujours très dilué, et je vais le passer de la même manière sur les zones que j'ai peintes précédemment en Scurvy Green. Progressivement, je vais avoir un dégradé du noir au Yellow Green en passant par le Scurvy Green. Voilà, après quelques passages, le Yellow Green commence à bien apparaître. C'est une étape assez longue, alors je vous épargne ça et je passe directement à la suite. Je vais maintenant utiliser un mélange de Yellow Green et de Dead White. Avec le recul, je pense qu'utiliser de l'Ivory à la place du Dead White est mieux. On verra pourquoi un peu plus tard. Cette fois-ci, j'applique ce mélange sur une zone beaucoup plus petite, de manière à n'éclaircir qu'une petite partie de la zone en Yellow Green au centre du tranchant et aux extrémités du plat de la lame. Avec le même mélange, je vais faire toutes les arêtes de chaque plaque de la lame.
Une nouvelle fois, je vous épargne cette longue étape. Voilà, j'ai fait toutes les arêtes, je vais maintenant prendre de l'Abaddon Black, et je vais remplir toutes les petites rainures entre les plaques de la lame. Avec une pâture bien diluée, ce sera plus simple car elle glissera plus facilement dans les interstices. Ici, la lame me paraît un peu trop pâle, sûrement à cause du blanc ajouté au yellow green tout à l'heure. C'est pour cette raison que je vais préférer mettre de l'ivory pour mes prochaines lames. Du coup, pour corriger ça, afin de redonner un peu plus d'éclat à cette lame palichonne, je vais passer un voile de yellow green bien dilué. C'est ce qu'on appelle un glacis. C'est une peinture très diluée qu'on va déposer sur l'ensemble d'une zone pour lui donner une légère teinte. Ainsi, j'espère pouvoir rattraper mon erreur avec le blanc. Je termine enfin la lame avec quelques fioritures en Abaddon Black. Je passe du Cold Grey sur les arêtes de ces zones. Et j'éclaircis les endroits les plus saillants avec du Ghost Grey. La prochaine étape est facultative, faites-la seulement si vous le sentez. Je vais reprendre un mélange éclairci de yellow green, mais cette fois-ci avec de l'ivory, et avec une pâture bien diluée, je vais dessiner des petites rayures sur les bords des lames. Ça permet de casser un peu la monotonie de ces larges zones plates, et ça donne aussi un petit effet que j'aime bien. Voilà mes gens, j'espère que le tuto vous aura plu. Si c'est le cas, mettez un petit like, ça fait toujours plaisir. Et puis vous pouvez aussi laisser des commentaires là en dessous de la vidéo. Et puis on se retrouve une prochaine fois. Amusez-vous bien, peignez bien. Et moi, je vais finir mon café.